Ha ju All India Radio Kohima. Kishang kamrüt, mütsan ni, 18 kam 2023. Kheakü yinchi trok yingba adükheak thürü zo khenalande. Isa Yimkhiung münchi tankihchoh. Kido yapsu, thiyusheak M Shupode kheam kheahshihchoh. Akhuhde adungto yimükbo. Isa lo ching mungtsü sa akim lapü thsungkheak, bonungrü tüsho boto mihkhungbo, ari akhuhde alapü, Nagaland Police hode, mihkhung mihtsürübo ki mushudo. 14 kipü Nagaland Legislative Assembly akhuhbe session ju kishang 20 nimung tankihbah tüsho Governor hode kishang 21 nimung alangkhi yu thabah. Lok Sabha tüsho Assembly elections bo ching amüthrikhi mülade müde chingde elections lude alakhi thsungkheak Union Law and Justice kiulongthsüpuh Kiren Rijiju hode thado. Thiyusheak akhina shuthsüde kheam kheahshihchoh. Isa lo ching tüsho boto ching mungtsü sa akim lapü thsungkheak bonungrü tüsho boto mihkhung ari akhuhde alapü Nagaland Police hode mihkhung mihtsürübo ki mushudo. Thiyusheak ching Director General of Police, DGP Nagaland Rupin Sharma nü athakhi ju kam hode arüchoki boto thsungkheaknü State Police hode mihkhung mihkhah ju jihde arüchoh tüsho bonungrü le mihkhung mihtsürübo dükheak atsüdakbe ching lang arüchoh de ki apinü thado. Isa state ju shihcham mahne jipürü yakli tüsho yuzüngbo traditional customary practices tüsho khihni shido lünso yakzanbo constitutional law and criminal and civil laws harü dükheak ching khide thuachihde lade apinü thado. Nagaland ching kheakü aün yukhüm tüsho aso yukhüm thuachihde la tütüshe isa bolung küpü ju atsübeanü ju mokhitbah rhimode aüpü yihnüpü lade Sharma nü thado. Boto lalim alala ching bonungrübo hode aün yukhümbo kheak akhi akin jihde lachoh, junangde mihkhung mihtsürübo nüshe lünso yakzan yukhümbo ching ari akhuhde alashihpü DGP hode mushude thado. Bonungrübo sühmüh ju lünso yakzan ayannü rhimochoh tüsho bonungrübo hode yakzan ching lakhi ayannü lang rhimode alabah de Sharma nü thado. Ha ayannü state ching mungtsü sa akim ching lapü ju bonungrü tüsho mihkhung mihtsürübo dükheak akianang tüsho anikhita jihkhi lapü adungto la de DGP nü thado. 14 kipü Nagaland Legislative Assembly, NLA akhuhbe session ju ha kishang kamrüt 20 nimungnü atankihbah. Akhuhbe nimung ching 14 kipü NLA membersbo thiyuchihchim jihkhi kim labah. Ju yanalande Speaker mokhitpü election ju alubah de Secretary in charge Kreho Chenyo Rio hode thado. Mahnepü nimung ching Governor hode alangkhikhi yu thabah. Ju yandungde Governor's Address jihkhi ching motion of thanks kim labah. Kishang kamrüt 22 nimung ju zokheambah sa akimkhi labah tüsho 23 nimung ching annual administrative reports tüsho introductions of government bills lude amungbah. Governor's Address yumük ching motion of thanks chingshe atsang achihbah. Ha kheamshu session ju zokheambah kishang kamrüt 27 nimung tankihlode thiyusheak tüsho yakzanbo government bills, Governor's Address ching motion of thanks zopü supplementary demands kam 2022, 23 grants thsungkheak tüsho kam 2023, 24 yo state budget thsungkheak de atsang achihbah. Session ju kishang kamrüt 28 nimung akheam thsübah tüsho ha nimung ching Comptroller and Auditor General yusheak lubah, supplementary grants thsungkheak atsang achihbah, state budget thsungkheak atsang achihbah, Assembly yo financial tüsho non-financial yukhüm jiyukbah tüsho kam 2023 tüsho 24 yo panel of chairman mode amungbah. Ha kheamshu House ju atharan thsübah. Lok Sabha tüsho State Assemblies election khindungde lukhi hoa ha khide yihnüpü khülang a de ki Union Law and Justice kiulongthsüpuh Kiren Rijiju hode thado. Constitution thsüpü lode tüsho rhimo atobo mürhimo yide political partiesbo rukhüh ari akobah aükhi harübo thrütkitbah Lok Sabha ching Rijiju nü thanakde mungdo. Boto khunung alala lung Election Commission bebah lümkhibo Department Related Parliamentary Standing Committee on Personnel, Public Grievances, Law and Justice hode akeanangdo de ki apinü thado. Ha shuwa electionsbo khindung achihde alupü mülupü Law Commission hode tsangkhitbah rhimode aübah de ki Rijiju nü thado. Mütü chingde election lukhi hode political parties tüsho candidatesbo arü election campaigns münchibo ching alü labah de ki apinü thado. Lok Sabha tüsho Legislative Assembly khindungde lukhi ayannü Model Code of Conduct hode jaki rhimobo tüsho boto akeanang münchibo jipdode lakhibo she nükloshihchoh de ki kiulongthsüpuhnü thado. Central Industrial Security Forces ching aünrü Agniveersbo thsungkheak Union Home Ministry hode shihcham thürü akhukhita zojihchoh. Aünrü Agniveers thsungkheaknü kam she shuhkihlo jihbah tüsho physical efficiency test ju mülu. Ha mükheahkhi ju aünrü Agniveersbo Border Security Forces ching shihcham thürü akhukhit jihkhi yanalende ministry hode akhiukshihchoh. Akhuhde arürübo aünrü Agniveersbo ju kam 5 khiungde shuhkihbah alubah tüsho judunglim arürübo ju kam 3 khiungde ashuhkihbah. Armed Forces ching moyokpü thsungkheaknü Central Sorkar hode ha Agnipath scheme ju tankihchoh. Ha scheme hode kam 4 thsungkheak contractual basis chingnü athunurübo kam 17 kheak phukrüpkhüh tüsho kam 218 mopü thsülah. Armed Forces ching athülün lakhi athunurübo mokhitpü akeanangbah lah. Nagaland Legislative Assembly Secretariat hode amükheahshihkhi Achumbemo Kikon MLA ju NPF Legislature Party yo Chief Whip mokhitdo tüsho Nationalist Congress Party Legislature Party yo Chief Whip ju Namri Nchang MLA mokhitdo de mükheahshihdo. Nüsabonü ha yusheak ha News Bulletin on News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnü she anipü kuklah. Administrator tüsho Returning Officers Kohima Municipal Council KMC T Lanusenla Longkumer hode amükheahshihkhi ju ward thuruk ching aliberü thsungkheak küa zojihkhi yande Urban Local Bodies ULB election ju alubah de mükheahshihdo. Nomination hüm ju candidate yungsho khin thsürübo hode Returning Officer yungsho Assistant Returning Officer kilim Administrator Office Chamber KMC Office New Supermarket Complex Kohima ching arübe kamrüt 3nü 10 nimung dükheak yapsu 11 chingnü arülim 3 king dükheak jihpü Longkumernü mükheahshihdo. Nomination papers scrutiny mütsan mükhi ju April 12 tüsho 13 labah. Withdrawal ju kishang kamrüt 24 khiungde alabah tüsho election ju May khinu 16 nimung lubah de Longkumernü mükheahshihdo. Khihni Kohima ching arübe municipal tüsho town council election kam 2023 thsungkheaknü Returning Officer tüsho Assistant Returning Officersbo kilim State Election Commission Nagaland Kohima hode training münchi ju jihdo. Legal aspectsbo nomination, scrutiny, drawing up nominated candidates, poll day preparation harü ju Commissioner tüsho State Election Commissioner Nagaland T Mambimbo Yanthan hode thanakde mungdo tüsho CEO's office Kohima chingnü master trainerbo hode counting tüsho result declaration thsungkheak thanaka huhde mungdo. Country dangpung alala ching Sainik School khimshuhpü sorkar hode müla ludo. Harü schoolsbo ju NGOs yungsho private yungsho state sorkar schools kheak chingkihbah state tüsho union territories alala ching khimshuhbah. Akhu arü alala Memoranda of Agreement, MOA, Sainik School Society kheak thrütachihkhi zobah lang atankihbah. Friday nimung Lok Sabha ching Minister of State for Defence Ajay Bhatt hode athakhi ju kheakü khiungde Sainik School Society yungsho Ministry of Defence hode mütsan mükhide tüsho mülübah MOA ju Sainik School 18 kilim anikhitkhi thrütdo sign thsübah lah de thado. Country ching kheakü khiungde Sainik School 303 khimshuhbah lah de apinü thado. Nagaland ching akhuhbe thsüde robotic münchi Techmorphosis ju kishang kamrüt 25 nimung Kohima Science College Jotsoma chingnü alubah. Ha münchi ju NAGABOT Nagaland ching lakhi robotic organizations lung Industries and Commerce Department de thsürübah lümngü Startup Nagaland hode alubah. Ha münchi mükheahkhi jua technology alü shuhkihpü tüsho isa state ching khiukchimde aüpü julung akherübonü arü kheak lakhi thsambah huhshihpü harü lümngü. Techmorphosis münchi hode coding aji achihkhi robot thsakhampü tüsho asuk achihde ahurikhi chingnü anikhitpü harü labah. Ha münchi ching mungjihpü tüsho alü mükheahpü official website www.nagaboards.net chingnü angübah. Isa state ching Khihshang kamrüt 900 tüsho 20 nimung tsüngmokde tsünghihde arüpü müchitde lah. Indian Council of Agriculture Research Medziphema yusheak hode athakhi ju Khihshang kamrüt 88-89 ni Peren, Dimapur, Kohima, Wokha, Mokokchung tüsho Longleng harü ching tsüngmok chinchobe arübah tüsho Khihshang kamrüt 20 nimung Peren tüsho Kohima ching tsüng mülangde arübah de ki thado. Mihkhung mihtsürü alalanü tsüngmok chinchobe arüchoki sanglung yuribe miki mülapü tsün electricity hode yihnüde lakhi yihmütpü tüsho tsüngmok tsüng maride electronic kukrukbo alala yihmüt khampü akümkang yu thado. Thiyusheakbo adungtobo mutuklode khilom kheahshihchoh. Isa lo ching mungtsü süakhim lapü thsungkheak bonungrü tüsho boto mihkhungbo arü akode alapü Nagaland Police hode mihkhung mihtsürübo ki mushudo. 14 kipü Nagaland Legislative Assembly akhuhbe session ju Khihshang 20 nimung tankihbah tüsho Governor hode Khihshang 21 nimung aleangkhi yu thabah. Lok Sabha tüsho Assembly elections bo ching amüthrikhi mülade mütü chingde elections lude lakhi thsungkheak Union Law and Justice kiulongthsüpuh Kiren Rijiju hode thado.